Chur mí tús le cuasaí a nacht a cháirde tá flior fáilte roimh isteach an seo a nacht go dtí an seminar seo. Spreagadh Cinnirí Gaeilge inár scoileanna go agus ról na scoláirí mar cheannairí teanga an teidhge atá ar an sesiún seo a nacht atá áthúirt ag an túsal Ciarán Ó Conghaile. Bhfeidhm ar dús fáilte is feithe a chur roimh isteach an seo ar san Gaeloideachas. Agus díreach sula chur mí tús le cuasaí tá cúpla fógra le déanamh agam mar ólas Steve agus am cinnte go seo fecha agam ar thaobh Gaeloideachas tá cúpla ócáid eile le tosú or le bheith arsúil amach an seo. Tá cruinniú a bháin ann a bhaine le forbairt aithníí i réimse an óchaid ar an trochú man fórsin amárach ag a cathraclog ar Zoom. Tá sé díreach ar bhúntóirí míonra, múntóirí bhfeidhm agus iarbhunscoil mar réon leis na príomhaidí. Agus is cruinniú é sin a bheith arsúil amárach ag a cathair. Chomh maile sin ar an éileád ag deireadh fór, Bei cardan arsúil ar teidhge fasach teanga a chothús a rang ábhar agus speise sin arsúil ar an éileád ag a seachtalog an tránóna sin. Sí Christine ní chahasig ó gail Coláiste le mé a bheits a tuairt na cardan seo, agus tá sé díreach ar bhúntóirí agus príomhaidí iarbhun le bhéil. Má tá tuile ólas a tastáilú go fáirde téigi go dtí suíomh Gaeloideachas.ie agus an sin go chláirigh. Chomáile sin a chur a chrainthá ceisna isteach a nacht roimh ré ar muochas ó chríolamh as of na ceisna sin tá Ciarán hééis reintas na téimi sin a clúdach sa chur láthair héin ach má tá éonrad ag go deire beidir nachfuil clúdtha agan idir Ciarán agus mé héin agus se féinnig ar nóig déna midíireacht war good ceisna a ragart. Nis, maidir leis an cardan seo a nacht, Spreagadh Cinnirí Gaeilge inár scoileanna go agus ról na scoláirí mar cheannairí teanga. Bhfeidhm fáilte is feithe a chur roimh Ciarán Ó Conghaile. Tá sé de frihléid agam aithne a bheith agam ar Ciarán ón na léhananta go bhrámar i mún an imid sanna deachas an Gaeilge agus Gaeltachta Coláiste Cois an smáil. Is múntóir iarbhunscoil ag Ciarán Ó Conghaile i Coláiste Cois Life i Leabhachan. Tá déimlíonna de haithí aige i plé leis an Gaelscoilíocht, scoil Gaeltachta agus inis scoil an Gaeilge lasmuid an Gaeltachta. Tá cuasa iarchéime buinte amach aige Coláiste Cois an smáil ar an ábhar seo freisin, agus da eisiomláirí teanga, cén chi a déan ról na Cinnirí Gaeilge i bhfeidhm ar scoláirí sínsreach an scoile mar hegel ar an teachtas a bhainnig sé agus chomórdagus leat Ciarán. Chuirinn sé olóint ar fáil freisin go bhúntóirí atá ag freastal ar an testas iarchéime i dagas ábhar bhunaithe, cuasa a dhéantar freisin ar na riocht cuasa a dhéant ina déanta freastal ar na riochtanas forbartha garabúla a bhíon ag múntóirí san iarbhunscoil lán Gaeilge agus Gaeltachta. Tá scéim ar leithagainn ar fad sa cardan seo a nacht Ciarán agus is socha ó ma haithí féin an scoil Gaeltachta agus scoil lán Gaeilge maiile clia. Tá is socha is omí stratéis atá chuirtha i bhfeidhm ag na scoileanna ar fad maidir le leabhart na Gaeilge a chur chun céin agus is socha go bhfuil sé fíorthábhachtach go dúirmid túsáilte do go an scoláire. Mar sin Ciarán chuir mé fáilte fé rós an ríis agus tá an uair leabhar gutsa. Gur míl maithad hinnéid. Agus sinna friplé gom héana bhain seo freisin hééis an méid tá rátain sin bheit ceapagur cin al san olí mé ní lánach múntar le scéil le insint go fearnach libanacht atágam a chuirde go an bhuichas freisin le muintear Gaeloideachas an sin Peggy agus Ciara Tony an muna technoliaachta agus mar sinnde as cúna agus chuile trár a thug siad gom agus cumála sin mar dúirt sin ag gur mágaí as múntarí a chuir se a ceisní an sin ag an takean chatanú an tacht an rih ceapan an sin agus táhééis cuid go na ceisní chlúdach sa gur látharach mátá tuile tá busca chlábrachta an sin agus míle fáilsrút tuile a chorán agus tríá me tata go sin ag an deire. So just took me ag tedal Carolan an Jaw Reist agus is mála mar chuig gur féidir le duine cíns tedal crín a chur rudiach cum rá go gaibrín sé go man ar tá gá ábhart agat má tá duine bit chun Carolan í dhéanamh mullam go láid ar gá ábhart mar sin agus ceanganna
gan get am tar ús kom óga ban gan rudi sin chorán freschen mar brenn sé ínta ar fad Kunja mar orm tu snéide sta go ríist gin zere Goman Street Keshni agus Malta rudi kins le lin Charlin tá rinsgraf ní an agus tá tille mar sin an agus mas malat kechte chur just fog be go dí zere agus míle fáilte rih ceisní ar be. Cumála sin be tafid gan chur láthair le fáil ar híomh Gaeloideachas agus bétan an taftar an sin agus bé me chuid sunraí an freisin ag deire mátá énig ar a tafta dagháil le tiile. So tos an me lom agus feic lin. So beáin just fum héinéis mar dúirt sinnéidir sin. Was me amach kinna le gober scoileanna verle and then kom me go Coláiste Cois and kegur blok liach dom hain rugutógu seo sa fríomh cahar mé is as rakarn de mahar so is as sin a hánig an tanam stoi agus cuids gun scéim agus cuids gun team sa teanga freisin cahar me rá agus sa cultúras mar sin agus gláis rakarn freisin forma tau cúna agus tror an sin nervhí me hos amach really san airna seo agus bíam tá buchas nílas am bhfuilhéine ar líana bit an nachhfuilach tá buch gúnaí gona daine sin a bhíam gobarleab ach Coláiste Cois Life inis I lechan atá me le rins blint an nús agus rís gobar le múntarí maithe agus fiú tedal nó lábhar Carolyn seo nocht is le múntarile bhí me gobar leis engus ó flaharta agus le mar faoi sin ar ball freisin jochas sé an. And then cuid go idirchas atá agam an sin feici sib agus bog mu rá. So scoilteine seo mu inis Coláiste Cois Life agus bhálam just láthair na scoile agus beidir nach an ag daine ar scoil sa bhálam go dtigi sib as céinát with me héin attacht agus gomála sin den tá na Cinnirí Gaeilge a bhfeidhm sa scoil an seo aganne so tá sé go má go dtigan tú cinna stoi síl na scoile an scoil tú an cheisnú an nú tábhar seo a hiiscin freisin ceart leor sa feictú an sin gur scoil mhór mod idir chailní agus buachlaí atá an hart ar beidir idir chuig an nó seanca go bhúntarí freisin tá gá bhunscoil lá Gaeilge freisin ar chuintíomh gon sin Gaeloideachas agus Gaeloideachas níomh páric agus a sin a hagan scoilearí na scoile isteach an sa géad bhliain nar tá siad críochnaí ag an mbunscoil cumála sin bíonn rionscoilearí atácht ó léim a brodán agus beidir ó thua I gildara an sin agus mar sin cinál brúchháile blochlaí atá an so is Berle tá á láirt ag nuach chuig fan géig gan na scoilearí tíomh mógan scoil. Agus tucha me go sin a ríist an chuig a bhí mu gur tacht ar cén chuig le chuig go spreagadh meas na scoilearí seo. Scoilearí iad a héin amach ceachtain na scoile agus sin deire leis an Gaeilge. Nú cuideach tin siad amach doras túmarranga agus sin deire leis an Gaeilge freisin scanti, but tucha mu ag sin ar ball ach sin í scoilteine. And then is dói mod lug an seo nacht ceart leor dúir mé am héin is méid am a cha mod líne múna trí sáil an nach anna me cean go seo riomh ríist, but fós tá mod an agus fair play go pein a lug a seach freisin ach kit a win sa job seo dói sa rótáine mar múntarí agus tá mod gur a dachlachtas or but tá mod gur Gaeilge churcham cín dar nu a cumála sin tá mod gur daine óga spreagadh, tá mod gur cheannairí óga a chothú sa scoil, tá mod gur freagart a thuirt dágrid scoilearí agus nuair a dhéanam mod é sin tá sé feiciam go tagann sé ar 10 míle níos ládra agus go bhecinn tú rudaí nach macht tú sú leis ó scoilearí freisin an. Gom leis gil. And then I suppose bin I kinda tíomh bháin de agus mu gera éiste leis na scoilearí agus mu gera achlachas ar orbers and then ar a tíomh eile dói ó híh na hagadúla de béidir agus son lear an sin ar a scáil an choúach couple blian ó hen
agus Albert a hain iwwer a hain is féidir se pein é leif tá sé casta goma ach basically cílín se go bhfuil mu a geir gomach an Gaeilge mór hímpel ar an sa scoil ceart leor ach das an Albertí má hat dat go ag beidir orú céim na rudi cinn sa job mollam é sin úsáid a cumála sin Thomas a geir na scoilerí bheith ina cheannairí sa scoil sin é iwwer dó as an tríú fointe tar me míúir sin rinú hánig cígra cuat rins blint ó hin agus ceangan na multi a bhí an nar lé me tuairis céigeach a nachrá an Gaeilge choláidir sin le tíh mó gun siúmar rang nachrá sí choláidir sin go sosiálta beidir meas na scoilerí. Nachrá an Gaeilge sin choláidir go nuair a bhí crinú beidir le carla na scoilerí agus nuair bhí cégur a bula leis na scoilerí beidir just go neamhar amáta beidir sa scoil. So mar sin de má leanam a aige dí pointe ceartthar scoil an faoi láthair bhí crinú fáne an agus ceangan na multi bhí ná go raibh a geire Gaeilge spreagadh tíh mógan siúmar ranga go raibh a geire smuoine ar bhealaí difriúla chun na teanga a bhuascail amach na scoilerí ionas gomach siad an blóid las a teanga gomach siad an ceanú le teanga agus mar a dúirt me coppla seán na hen scoilmhór mu an mróháile flochlí ach feictar ar scoil cinál mar scoilmhá mar higann mé ó híh na hacadúla denú ó híh idirchas de ach bhí mud a geire gomach an si ina scoilmhá ó híh na Gaeilge de agus cultúr de agus na gnéithe eile tá tábhtachún hain a leog spreagadh I measc ar go scoilerí. So as sin den thosamid ar rudí airú sa scoil ceap leor agus a ríist tá just gar a cuasaí sa dhéanamh ar an cinál ar a láthair taidhge stoi nó ar a síomh scoile seán ceap leor agus thosamid a chur leis an timplach seo mór hímpel na scoile ceap leor. Ceangan na multi a formid tá si le fáilen sin actually ar híomh Gaeloideachas ceap leor cén chuí le Gaeilge jeú sa scoil a fasa teanga chothús mar sin de. Tatún an tatar ar sí vidalín. Leistíag an scoilí hain den thosamid ar factas beidir chuid gan na scoilí nuair a siad riomh ag an Gaeltach beidir nó níor hiic siad ceart a bhí an agus bhí agriú cuat chun na Gaeltachta ceart leor thosamid ar má na scoile seo leabhar Gaeilge linn ceart leor agus chumid mór hímpel na scoile é. Rinne muid éireacht an Gaeilge ceangad isteach le gach modelle ar nús insanna ar nús na tráircha sa scoil mata, rion mata agus iad ceannas ar beidir tráirchaí agus fad agus achar stuff mar sin í bert cinnar Gaeilge an sin nuair bhí me gar gan dhéanana siad coppla pictiúr go má na scoile sin é leas faoi vidde seanne ceangan na leas faoi vidde atá agus scoil seanne an sin agus feictar ríis den ar an sleann an deirí an seo tá muid a breanú ar híomh na lábh deise an cinál súntas atáine gun na Cinnirí Gaeilge seo an den ar híomh na lábh clé feictar an sin na cinál stoi sréithe agus na luchannaí atá agan agus scoil gur bhfuil nascail chéile agus gur bhfuil úsáide stoi nó a bheith ag ar go scoilerí an sin ceart leor. Agus chomá leis an cinál facta seo hí bheith timplacht a ahrú sa scoil ceart leor agus is rud cinnt an bháil ag seo caiú seans a thuir go tain nínt go chuilthirtaí ana beidir tí bheith seo go bhí amháin nó fiúháin leis go termháin a ceangan na rudí chumad túús leis ríis nó athús leis beidir bhí ceart mar an ná ról na Cinnirí Gaeilge seo sa scoil. Agus effectú sin ar a scáil an a ríis tá a chur na cinál luchan í scoile isteach leis an ról cégur bé príomhreagracht is dói táid na scoilerí atá na Cinnirí Gaeilge ná a bheith ina dá eisimláirí teanga mar a thugamans orú. Agus cé bhfuil mis an seo a caint maidir leis an ról seo agus maidir le Cinnirí Gaeilge I Gaeloisteachas Cois Life. Ní mis a múntar atá I gceannas nó atá freagracht orú seo in omláin nach táide ceart leor mar lo a hana hen an sin tá
múntarella múntar Gaeilge den sco agus feardan sco freisin a hain ingus a Floridas Roosevelt gona mar an sin a víns a pléidir de Cinnirí Gaeilge agus a jaar an súnta seo leis na scoilearí ceart leor freisin agus a súnta sé a caitheann siad ar óchnú ar ceansaí scoile an sin agus leirime faoi sin a ríist ar ball ceart leor ach bíonn sé le feiceáil ar an mála sa scoil go feiceálaach anas go mbíonn daoine go mbíonn sé cinál mar chuid gan scoil ar nús súntas na scoile hain is dói ach is dói gur rá agus go mbíonn bailí difriúla ag scoilní difriúla ceart leor so rin scoilní bíonn siad ag ar a captain a bheith an is daoine eile bíonn siad ag ar a bhéidir go mach ról nó ag scoilearí síntracha ó híh sport nó híh beidir cuasaí seachriclar eile an agus chin mód go raibh ag ar a ról a chut go scoilearí síntracha eisiom láracha beidir mar Cinnirí Gaeilge nu go raibh chun an deis a chur go réon chuig go bheicimid an aibreach se agus go machmid chun takeíocht a thortab spreagadh a thortab agus mar sin de so mar sin de hí Coláiste Gaeilge agus scáil agus hímod síos agus thosamód ar a bróséis capacán seo ceart leor agus ag díúteach ar scoilearí atá sa gúige bliain sa sé bliain a bhíon mud a gúnaí ceart leor agus ag an ná bíonn séimh sé dhá bliain ag Cinnirí Gaeilge sa gúige bliain agus sa sé bliain ach tá seans freisin ach go taclateach ag sé bliain amháin bíonn spás nó bíonn deisig daoine beidir go bhfuil gur chuir siad símán nó gur riáil siad chur seach ar sa gúige bliain ní rá seanach up so mar sin de chuir siad isteach ar rís sa sé bliain agus beidir go raibh lob ar a dar a thuair ceart leor is itir iarta scríofa a bhíonn an óna scoilearí so chuirmid amach scéil go bhfuil Cinnirí Gaeilge le ceapa go bhfuil iartas á loragán is form atá an ceart leor le coppla cheist ar nús just céimfá cheapa go rá tábhta go seo an bhfuil smaoinmh agat máide le corchan cín na teanga sa scoil agus beidir rud amháin persanta beidir rátas persanta ón duine sinna méid leannach amháin chuideach go ní líonn sin ach leag an leannach chuid eile bíonn leannach omlánach agus mar sin le ceart leor ghlacmid leis na hiartas denna mud iad a scaga ceart leor agus in níos sin chuirmid litir amach le rá go bhfuair siad áit nó chuirmid freisin litir amach go duine be nachhuair áiteach hiar ceart leor litir áfeile just le tasman gob gur rud cinn dáirí ar éis seo chuirtú seach hí tú síos ví tú sásta beidir áma cathe chun is seo dhéanamh agus mar sin de Thomas buchas sin cé á éirí leab is dói an rud a bhíonn tá loragán san iartas nó ar a bhfuirm sin ná duine cinn sa cheapamid go bhfuil go mach siad dáirí ar a faoin ról tumananta fríon ról agus mar sin de agus ag an ná well go dtí seo a réon chuoi ní rá oran ach beidir coppla duine dúiltú ní hé go bhfuirmid blasmór iartas nó mar sin de ceart leor ach tá mud ag stáid seo ina míns hart ar beidir denar an cúige bliain agus denar beidir an sé bliain so beidir scór sin san omláin ina Cinnirí Gaeilge I think an nora bhí fit sríán mar níran mud a gcéire dúiltú ar chuinar be ceart leor sa mar sin de chuilehhain a bhí an cheap mud a gomach siad gomág an rá agus mar sin de rinne mud an rála leanú amach ach go ríist tharla sé sin marall ar cinál taithí a bhí agan hain leis an córa seo leis gára seo le chuid gan na scoilearí seo freisin th tríú ceir bliain a ceart leor is dóigh go rud cinnta seo a catú a bhúnlú onas go méid se in nuúnt go a scoil hain go a chuid scoilearí hain agus mar sin tuach mé ríist aige sin ar ball ceart leor and then in ní sin le linn na cúige bliain sin bíon crunethe a bhain tréimhsiúil leis na Cinnirí ceart leor rólní thorcáb agus mar sin de ceart leor agus tá sé sin tábhacht bhfuil an chumarsáid agus bhfuil an ceangal rialta sin idir hibéid múntar nó múntarí tá bhail ar a gáras agus
donna Cinnirí hain. Ach feice tú tucha siad thugad le smaointe le ceisteannaí agus cinneómas canna seo dhéanana cinneó Ciarán agus mar sin de ceart leor. Ach ar aon chuoi. Dúgus agus ról a bhíonn ag Cinnirí Gaeilge ar scoil mar seo. Agus ihre héanaan sin luma hána é, ach bíon mu gar go mach si duine neis mláirí teanga cé a cílín sé sin. Cílín sé sin go ghfuil Gaeilge bhacab, ghfuil si de gara Gaeilge leirt, tám le gohfuil síachchas sa teanga ceart leor, agus stoi gohfuil gur daoine cinál atá blódúil muí nach freisin as a good teanga. Na ní hé go caiisi de bheith ní mar caint ar scoilearí le persantachtí móra nó táda mar sin de. Is féidir le duine bheith ciún muí nach comá agus an duine atá leabhar agus a búris mar sin de tu mu le ceart leor. So an dean is an leir teanga sin é cinál rud a bhí mu gar ráile go bhfuil tú a hampla má go duine sa chéimhlíonn, bí mu a gúnaí gáil siar go dtí beidir scoilearí sa chéimhlíonn agus cén chuoi mén títan i bra níos ar scoilearí na séomh bliain ceart leor agus tríal mu ceangailt i dhéanana idir na scoilearí sin. Goma tríd seánna den 8 agus ó 7 Gaeilge, flaadh sin 7 Gaeilge, teagas play, bin rud a cinnta chríal mu agus scoil freisin ceart leor, so Cinnirí Gaeilge, d'agla siad é seo idir múntarí ábhar ón Gaeltach nó múntarí ábhar ar cheap mu a rá Gaeilge láidir ach go háirí bhí mu gar a ddíiristeach ar caint ar dúchas go ceart leor ar a bhuireann nach múntarí Gaeilge iad. So mar hampla múntar mata sa scoileanna as carna ag an am agus Gaeilge den sco aige ach ní múntar Gaeilge mar bhí chlár am lán go mata aige ach d'agla na Cinnirí Gaeilge teagas play leis a sé bliain tháinig a hain coppla múntar eile ceart leor pís a cainte rud a cinnte neamhar a máta tréise nó gá rang beidir ar maidin agus just bhí mu i gceara just rudí beag ar rial an seo siúd a maibrach sé seo nach maibrach sé agus mar sin de. Ifir trí sin faoi ócáid deagrú tá caint ar tacratí ar an app, so thosa app scoile seo coppla bliain ó hin scoileanna má le nóteo hisismathirí tuigeann si pein cén chuoi bíonn app scoile agus bhí róla Cinnirí Gaeilge uair sa tachtain bhí orthú seanach na seachna seo a chur amach ar an app. Ar chlór ionas go raibh Gaeilge go amach ar an app, ionas go raibh freagacht orthú bhí orthú tacht leis an seanach den obviously múntar a bhí á chur amach, but tuigeann si cé tá caint ar. Rudí beagal mar sin go bhfuil siad an páirt a ghlacha an. Tá chlár le fógraí feiceann tú an sin ihar pointe catharann sin, chlár na bhógraí ag a sé bliain freisin, seo just chlárbán mór sa geantar na mín sa sé bliain lunaí den chuid is múg an am, chuile de lún bíon coppla marca racab agus chuirn siad suas cibé nóta tá tastal comá le nach cainte, comá le Albert spreagadh nó rudí cinnte le mulla hort go gcuoine nó iad a spreagadh le cunáileú i riad na seachna ceart leor, chuirn siad rudí cinnte ar nús dátí maidir le chunú tismathirí dátí maidir le CAO, comá le coppla rud eile beidir go péin. Ach ní chuir mu rialach a scoile ná ní mu gar a bheith bhfuil mu tuairt sráir ar a glár fógraí is leis na scoilearí is leis na Cinnirí Gaeilge é agus dar nu bíonn orthu a bheith céad fan géad crainn ó híomh na Gaeilge mar sinna ragar tarú. Páirte ghlachan ar tá policy le forbert ar nús policy na Gaeilge be ceart amach scoilearí páirte gáin Dachar láh seall a ríist ach branché ar de scoil hain agus branché is féidir le just omdíomh á coppla scoileire le brandhar ach be ceart amach an cóibrú seo an. Cuirte ar bhún scoil na áitiúil le freisin an sin agus fan go bhaice me agus sin muid ceart leor. So coppla bliain an nús bhí na Cinnirí i bhaim ceart leor córas na Cinnirí Gaeilge i bhaim sa scoil agus bhí me chur ceistar me hain. Bhfuil éon bhála seo, bhfuil sé seo gobar cén bhála seo is breá leis sé banistíocht na scoil é, ó íomh ionach an scoil Cinnirí Gaeilge a bheith an ceart leor ach bhfuil sé ag oibrú. Cin áit tá buntáiste ceart leor
agus níos casta fós cinhuí hós an buntáistá feicáán. Agus mar dúirte sinnéad an sin cearc leor, mar dúirt sinnéad an sin den sleán seomúid. So a gúsa emid nidchas lá aige bhí me hí líach an sin Coláiste bhfuair gan smáil agus tháina níos leúna a gceist taidhge seo cinchuí a déantarrá le dais mar teanga bhaim scoilearí san Coláiste i.e. cinchuí nó cinmhá leis choras, cinmhá le choras le Cinnirí Gaeilge cearc leor agus fiúa nó fiúa a chorbe beidir dhéanamh. So an rud a rinne me ná couple sleán an siaran sin hí na choras ceapa chunán agus ag deire na sé bliana i gúnaí hí me hain sí síos leis na Cinnirí Gaeilge agus rinne mar cinál agla fágála cearc leor, so hí me síos lob agus do me cead a ceapse faoi sin ar aibre sé sin ar han sé leat agus mar sin de just le anas go méid smuoine bhagam gon chéimhlín eile nó gomach rud chins aseolalas chins éigen agam anas go méid ná rá gur fiú amachcha seo cearc leor gan rud eile a dhéanamh. Agus mar sin de tháina mé níos leis a gceist taidhge seo cearc leor. Now comála sin ó híomh na cuasaíach dúla de cearc leor bhí me hééis bheith breanú ar rudí difriúla. Ifre hín obviously an sin tá bora sa tomad go sa tíar cearc leor agus tá pí of doctorat an sin ó carní chluchasaí an sin. Mullam go láidir mátá sim agéin in a máidir le fála méfach túil na Gaeilge tá sé sin le fáil ar híomh cá ceapan is agus is pí mátá tú ná an teanga dúla agus ní mar aga fear mar teanga dúla é na héanach tá sé an simúil. Ceangan na rudí a chur me hain simán agus mé imán chuirsa éimiid ná glár scoilearí cearc leor agus a bheith géisteach le scoilearí agus aseolalas mar sin na mar luam agus tá leadan sin ar tá ban sin mítra agus tá siise go má sin an den ifre trí nuair a bhíon scoilearí ag fág an na scoile go leiscití chéad leán an na haspán mé nó beidir dar chun a bhí an ná ce é an íomh tágan na scoilearí gob hain agus cinhuí a mín siad ag mothú nuair tá siad a fágal agus bhfuil siad hééis corchan cín persanta dhéanas forbert persanta dhéana cearc leor ce é an agus mar bhí siad a caint ar an féin i déalach seo cinhuí a bháil le haine bheith cearc leor agus sin iad na rudí ar fad a chur mé sa buta agus tháina mé níos le riont taimíonn seo cearc leor agus nuair bhíonn sibse má tá sibse gar na meon ceisní sin a léamh mí á mé céir a bheith tacht sa chéad coppla sleán an eile agus chur mé torthaí an taidhge in nuaghhuiban is cearc leor. So feici tú freigraí ó Cinnirí Gaeilge goil siar coppla bliain scoileanna feici tú rins quality agus rint abertí a luan na Cinnirí hain nor a bhí focus grúpa am lob agus feici tú torthaí a taidhge agus is cinál má agus olca tá an agus in níos sin beidh tú an beidir ará le hain gur rud más nó drochú lé beidir ag a deire. So binid na cinál mion ceisní bhí agam orú. Okay, so bhí trí grúpa an cearc leor feici tú ar híomh na lámh clé an sin gur chur me ceisneoir ar fit trí Cinnirí Gaeilge ratha le Cinnirí Gaeilge bhí feimú sa scoil bliain in denú an taidhge. Comála sin rinne me focus grúpa le 7 ar gob sin. Lábáir an sin feici tú ar Cinnirí Gaeilge, so chur me scéil amach agus chur me ceisneoir amach faoi an dachar taghfuil dhéana le ar scoilearí nar imimi siad ach for me ceisneoir arás ó cúigear an sin chur me sin isteach. And then like an cinál ceorcla a chríichnú beidir nó tachtarráise go tús ríis beidir chur me cheist ar cóscoilearí eile nach Cinnirí Gaeilge iad, so chur me ceisneoir amach ag gochtó a chur me amach ag beidir céad scoileire eile sa 6 bliain agus sa 5 bliain a bhí ina cóscoilearí leis na Cinnirí Gaeilge, so tá a brand inis ar cinál pírí na Cinnirí Gaeilge
agus cén chuí imránín sa cuid péirí or a hain mar chinnirí agus cén rud joachachas sin. So me gar cannot see beyond dit rá difriúláil. For I tjenne legusteach sa botte agus tu na mór héimi sin agus brandmod chuid ganna torthaí ón taidhge inis ceart leor. So os a bara na tuairimí is mú nó na tuairimí difriúla a tháinig amach an na Cinnirí Gaeilge agus níl me hééis scagaí dhéanamh orthu seo onas go bheiceisib an stuff dúilteach ar fad is arbertí a luas siad hain is rudí a tháinig amach ó bhéal na Cinnirí hain atá anseo ceart leor ón na scoilearí hain le linn focus grúpa an stuff atá anseo ar éis sleán an táos ar gcóir amach anseo ceart leor. So na téimi atá tacht a níos a seo ná blód ceart leor aitheantas is málob a taithantas áil ceart leor. Is málob an rágracht ceart leor. Camála sin feice tú go dtigann siad an ról ceart leor agus go bhfuil an Gaeilge an tábhachtach ó freisin ceart leor. Now seanscoil tus a ráil ab hain mar sé hiag mise sin ar aon chuig hir an tá sé sin éascail tuiscin an na chuoine seo, but tá sé go má go bhfuil mu hééis goil síos a bóir seo chun na ceisní chorú agus na freagraíáil. Ceartleor leanamid ráid an go dtí beidir cuid gan na ceisnirí mar a bhí an agus seo ceisnar chumé ar na scoilearí ceart leor dag siad a gábhéil sa níd so gábhéil fiche a chríoch na taidhge mar sin. Agus feictú an sin gur hiig siad go rá tábhachtach go bhí an breáid a rís tachta níos ach beidir rud amháin nach bhfuil mór an Gaeilge á labhart ag cuideach ó dag siad scoil. Níor an nach cúigear sa taidhge sin so níos am fiú a chuir bheith beidir. Cuine mod orm anyway. So seo an fé trí Cinnirí Gaeilge rathe bhí an ceart leor. So fecinn tú a ríist agus go maisceil ceart mar rá ceisnar aithne de bhí an ceart leor so ní rá na daoine bhíonn seo an fé trí bhíonn seo scoilearí an 5 bliain agus 6 bliain mar luam ach ní ra missionáí ón na freagraí ceart leor. Ní ra mé gar go mocha am ar cé a thug hibé freagra nó mar sin ceart leor. A feice tú an sin den chuid is mú is rudí dearfacha tá tacht amach ceart leor ón na moltúltaí agus feice tú a ríist na téimi tá tachta níos ceart leor so an rá a bheith tábhachtach agus mar sin de. Ceanna go bon simú go maith ceart leor bhfuil másig scoilearí eile orthu ní rud ar cínte ach fós leandar orthu leis a rá ceart leor so tá sé sin simú sin é cinál déanana tá wet. So ar is leann an seo now feic mud cinál an tionchar a bhí ag na Cinnirí Gaeilge ar a chéile ceart leor. So an tionchar bhíonn ag na Cinnirí Gaeilge ar a chéile. So nuair a chuireann tú grúpa go dá eisiomlóirí teanga ceart leor, nuair a chuireann tú grúpa go scoilearí síntracha cheappanstosa atá go maith agus atá Gaeilge Wacob agus atá tumach go teanga nuair a chuireann tú sin na chéile grúpa ag obair le chéile cén tionchar a bhíonn acu ar a chéile. Agus tháinig rudí dearfa comach seo agus seo hain rud faoin cinál peer either gobar an grúpi agus peer agus mar sin is dói freisin tachta níos ach bhíidir a fólam Gaeilge ón na chéile. Bhíidir a ghearra íireacht Gaeilge wa úsáid le na chéile. Ní rud ar sleanú siar ar an Gaeilge mar a bhíonn siad beidir le grúpi eile ar cleor nó le scoilearí eile sa scoil. Bhíidir a ghearra agus seonar bhíidir a gobar le chéile gamúnt ar a bheith hartlum tuige tú. So it's rud dearfa é sin. Now, ní hé gur bééis sin an rud is a bhí weimse, bhí mise gar goach tuncarach go bear an scoil lug, bhí mise gar goach siad an mujabi anna ceart leor Gaeilge spreagadh meas chulagan is a scoil. Ach fós hain bhíidir a spreagadh hain is dói le in a grúpi bhí acu. Agus a rís feice mu an isis tuairthaí an focus group a rís ceart leor agus rins quote, sorry, dinis me bregan sin couple sean ó hin nar a dúirt me an PC seo
Honnig si seo as na ceannairí bhí cead go Albert a chur ag deir a ceannairí mas mála. So honnig si sin as a ceannairí go leisceil agus níis go leisceil tána na rudí na habití a honnig mac an focus grúpa. Go leisceil, so rinne me focus grúpa leis a seachtar scoláirí seo. Hí mu síos le chéile agus chuirmis a coppla ceisní amach go hoscailte go raibh muid geire just é seo lé. Ní raibh me geire díosteach ar héime áirí ar bith agus ní raibh me geire fogla chur in go béach irid. Bhí me geire go ducha na freagraí cinál wathú hain mar bhí sé seo le chuirteach sa taidhge go Coláiste san níomh siad sásta mar amach sé daonnta geartam. So rís ní raibh me geire brú chur ó hí freagaide an hada a caint amach mar seo. Agus feice tú ríist an tuncar a bhí Jacob ar a chéile. Agus ceap me hain go rud a cinnte an simú le bhíonn sin. Rud a cinnte ná beidir híl me bhí a tarlúán cear cleor ach cinnte bhíonn sé an cear cleor. So nuair a bhíonn Cinnirí Gaeilge leart le na chéile bhfuil siad a ceil le na chéile a chuid Gaeilge orbert agus go mu ag cothú beidir grúpa go scoláirí ar nús nuair a bhíonn mu a caint ar smuointeoireacht ard agus go ard íseal cear leor, tá man sa tuairt dúshlán agus freagrad go scoláirí atá feidhmú ag smuointeoireacht go level ard sin is dói ó híh níos am man a caint ar blooms nó ceann an na báid sin cear leor ach sin ag cinna level tá an mo thuirmse. Cear leor, so bina chuid sin agus tá mé gur chuinealar me seo leid mar se fici chun na hochttána hain. A ceannairí ar cóscoilearí eile den, seo hain cinál nátá córa ceiste agus nátá mis rálam hain. Bés an nachhfuil an méid is mú bhaint seach, ní féidir chuilerá raslas dóach nuair chun mit ceiste ar cóscoilearí bhí an ag na Cinnirí Gaeilge seo cear leor. Tháinig cuid a cub amach rá gur cheap siad gorá rá go breá ach bhí daoine eile ceappa nar cheap siad go rá gábe leis rálach. Sin na chuidste agus tíh eile bhála mé bheits an ábhán. Okay, so achran me sciopí ar a taid an sin ríist mar dúirt me an taintas agus an stádas a thorcáb an leor sin nó bhfuil mu a glórag níos mú, tá mu a glórag níos mú ón na scoláirí seo cear leor ach tháinig sé sin amach. Comála sin den mátá tosa geire choras Cinnirí Gaeilge chur a bhaim iad a scoilte hain. Ceir dí na moltíbach agam hain cear leor mar a dúirt fear leom hána cear leor sé chial ceannaí chiale seár agus cínte gur rála misisiom a chuid botún. Ach Bhain sé molla beidir tusamach le grúpa scoláirí beaga cear leor ag tús cínte ná tá mud é breir beidir fi tríad sin as beidir céads cear go scoláire sa sé bliain ach fós hain ní gá go sin ach beidir grúpa beaga go tús ach an cinál déanta go sin ná nuair a bhíonn an grúpa ró beag níl siad an raigart a riint atrab hain cear leor agus ceapan sé hain go se táftach freisin an raigart a riint so Caidí Queen ar sin hain. Bí cínte go bhfuil tú a tuairt an taintas ceart go na scoláirí ceart leor tá sé thar a tábhaach go dtigann siad ní tique musca atá go le ráonn seo ag a scáil go bhfuil tú ag ggéire go nglacha siad leis an rud seo i gceart ceart leor. So mar dúirt me bíonn siad le cathas úntas agus bródú las ceart leor bíonn siad de scríbhar glór na bógaí agus bíonn siad bródú las bíonn siad choramach tapatí agus bíonn siad bródú las ceart leor agus ní cheasan siad siar ón dúshlán má thugann tú an spreagadh cheart chomh. Meas gan go threor agus saoirse tá tastal an sin ceart leor sinna cinál rud tá a caint leis ar faoi go leis sin agus bí cínte sin dar nu dúshlán thuirt go be bre ar an cinál scoiletá an agus buchas a gabhfuil nuair tá sé sin daonnta. Takeíocht don bhuireann leag tuigeann si hain and má tá tú gar ná sin a chuine ar a chosú leis a géad bhín sin an átabhacht mise tosú má tá mense go leráis lei seo rial a ríis bhain sé just a tíiristeach ar beidir sé blionn céad bliain and then rudí ile scoile in dhí sin.
Cearcleár cóide tá seans go bhfuil riont ceistena agaí cearcleár, tá sé sin go beá. Just bhálum a bhuichas a gáil a ríist le sinnéad dosach agus na focail dása luí cos le troch chráirichaí sé dachar sinnéad nig stufan na leanúach rial mé réon chuoi. Chomála sin tá na ceistníonn seo mar a bhí agus mar a tháinig isteach agus rial mé cuid is mú ob sin a ragart tucha snéad agus sin an second beidir agus tá chuid Cinnirí rifas an sin mátá duine chin together scéil eile chur amsa. So for mé maig fan rascut sé hinnéid mar sin gur mé magi agus tasú am chuir a gro bag an in tarfa an sin an chuib agus mar tasú an go op an téirn chu os de choach. Gur mí a Ciarán fi sin go húnta chu fad bíoch solidíí mu seach reint ceisna just cúpla thugus héin fu dear a Ciarán a hahan go mórlam ná reint rodí a cheas amach socha ó thorthaí a chud taidhge ná an féinúlacht fiosar an Gaeilge, an Gaeilge a spreagadh, rudí atá fíorthabhachtach dos a déagóirí seo bud níos mó íireachta a dhéanamh agat ó héamh na Gaeilgeide, bud túncharacha ar i chéile, go gurn sé brúirt Gaeilge watha leabhart, is léir a Ciarán bhfuil mórtas teanga i gceistin seo agus bhfuil i gairí liv socha é sin a spreagadh agus iad san a spreagadh le socha le físta haid éigeant ar chrathú agus a bheith páirteach in san is sin agus ar nói mola nóig agus tucaisi agus creidum go láidir sa bhana sin. Bhí sé sin thar bheith cuimse ar Ciarán, bhí sé anmh cáanta agus fair play bit léirí tú an taobh dúilteach a bhainein le socha taidhge freisin agus parthí beidir nach mé géirí a hospáint a bhíine agus fair play tá eile héad an na gcónaí. Bhí sé tharbheith cabhracht tá tú treis mé héanana chur is smaoinemh agus tá mé cinnte go leor daoine eile an seannacht agus anna spreagúil is léir go bhfuil tuiscint agad Ciarán ar bheán an déagóra agus cógáir agus leat bhí sé sin go húnta chu fad. Tá roiint ceisna seanna mar a dúirt Ciarán clúdaigh sé go leor an seannacht nó socha níl taithí ag Ciarán nó agam héin a bheith gobar inéan a beidir goil den éigen an seo i láthair lena nacht a bhfuil éon bhiltaí fuil léthe go do éonad lán Gaeilge ach deirhann go bhéad fí Ciarán nadidir cad ceapan tusa na stratéisí seo ceanna céanna chur a bhaim. Yeah, like mar dúirt tú níl taimsa bheith plé léana ach cínte má tá tú geire chuid an na stratéise úsá déid siad cúna thuirpéidir ach Ar mé sin ága le béid a duine chins tá pléile le cuasaíana Gaeilge. Tá sam gur just go means beganin go scéil difriúil an sinnas na bhil an bheith caint fí rud chins nachfuil an taithí aga mér mat a sin oké. Tá dtíir go féchan ar cúpla rud seo tá teachta seachar an mosca clabaireachta ábharmach na bheith cáchan is gur maigad a Ciarán an mana atá a gcuine tosaigh an córa in Gaeilge ó cheol se bhín sin aní as ar pad cá mé rá. Lena géar leis an teachtaí a chuirde tá sé das aseolalas a áil agus is socha uanta ag na hócáidí seo ar líne brahananta go tú leircla hain. nó díir leis an duine tá os a fórsa tá sé das aseolalas a áilúh míle buchas a sinna Ciarán spreagadh ag an dá spreagúil Ciarán tá gatainna ará go bhfuil sé seo tréis bheith tharbh spreagúil. Bhfuil éon rud éileann sin Ciarán nachfuil tílim bhfuil gach seile ar an lehanach sin clúdathe a guth conas aráí tú na Cinnirí tá sé sin déanta an ról a bheith hacha bhfuil listad dus na ról an Ciarán a raibh sé sin clúd ar listad dus na ról. Yeah, tá listú ról an sin an agus bín mu a garéis sin a choranúil gob ach ní hé go mí mu gáil síos tríd an ró an lista dúgus a irid ceartleor sin chuid go beidir hir se a bhí mu a gar a thortgáb agus dún hain freisin ar bhí mu an ancuin war rud cinn difriú le dhéana lob so ach féchantar ceiste sé Pan béle timpplarin agus na daltaí le fada, Cad é an curchaígus fearr fan iad a úmpúir an Gaeilge fuch, Tá méach an freagra sin a gin ar fad smachthaní nádar déan sibh ar fada cumad anseo uiriclí geile ar a laid le mthúramí ar sin. Rudí darfacha Cinnirí Gaeilge bandaí lábhad an hiarthirí fearr ag an Gaeilge,
round the misa, dalta na misa, ein túr mi breise. Is tócha gomrahan sé Ciarán an 18 túla man seo gatú féchant de bhún le héin nach ra. Agus de chóhéics héin, an cóhéics, ag tá ga cóhéics difriúil. Ach sílam an rud is mó gur le tusa bémar an Ciarán ná guhann scoláire nach ra. Má hagan na multi seo os an scoláirí agus má tá siad réliach más féidir iad chur a bhaim agus má é brín siad nach chuntach an rud inár ire. Sin é agus nimmer ará chatúéis le scoláirí agus rialachí scoile ahrú marall ar tormí take mar timas hain tastín structúr, tastín scaflú ag scoláirí a gúní is daoine ógaí ag deir lei ach nuair a hagan tú ag scoláirí atá 7 8 mlína díos cearcleor Tatu daile le daoine yoga an sin agus cad tú de bheon héine airú cheapans nuair tatu ag ar a bheith ag obair leob sin agus sin an rud tá mis caint ó hí bheisiolaiste agus a bheith géiste le glór scolar agus mar sin de. Ach is réim se haar a bheith simulé ó hí taide de san Gaeloideachas nu Gorsaíochas go generalt ach cínta san Gaeloideachas nuair tá muide ag ar gomach scoláirí a fóla món chéile agus nor bhí man a caint ar inchur teanga ascar teanga nuair tá grúpa mar seo tá an láidir agat má tá túnaní sin a spreagadh caróí leis a drama eile tá mór himpeall orthú, you know. Well is agad a Ciarán rud eile hahan go mórlam ná agus be me héna féchan a seoirí sem marcar a chuid leáin ná na maní ar fad atá cho feicáilach sin na cóirthaí an alíonn gaprad. Tá sé sin Harbh taringteach taní sé le gatainine agus siad na scoláirí a rinne é seo ar fad nach bheith seachas an mana an simbal le haig an suhantas siad na scoláirí a rinne gachmad eile sin an Ní hanis no, sorry. So cérá inchoreg na scoláirí ar an cinál stuff bhí man gar a chur timppla na scoile is cumid go na lads an sin an indraháin clódóirí fanasta. No, clódóirí clódóirí lads an sin in indraháin anyway a hánig chun cuids na stuff dhéana agus cuids gan na graphic dhéana cuids gan stuff eile hánig sé an rion alína ach tá meas chun an. Yeah. Meas chun an just. Clódóirí leir gonna dúsáid tá Tony rán sin. Yeah. Okay. A chánig na smaointe ó na scoláirí. Yeah, a rinne se bhain job tá cuma anna profisiúnta ar sin ar fad a Ciarán. Ceiste seacht ag gagrú club Gaeilge an chéad bliain an spruc ná cabhrú lo ana chur ar an chéile tríbhan na Gaeilge go hálinn. Bailinn smaointe áil maidir le cluichí agus imachtaí tá roinnt bhfuil tá bhí rudaí an sulla go faoi imachtaí Ciarán nach raibh. Yeah, imachtaí is dói más gan náiste breir cimid amatá de breir an lá an seachtain hibé rud tá á luragad ach tá stuff má sin na Gaeilge madale imachtaí agus cumarsáid a cothú má scoláirí ach mála sin más málat drama tá an agus mátá tú gar gomach siad déna cumarsáide le pobl ile na scoile cearcleor bín mise a gúnaí rag bhfuil se sin tábhta gomín tú ná rud cinn sa choramach ag tiismáirí rud choramach ag múntarí eile go dtigann siad bhfuil se seo atáú nach bhfuil just tú hain agus grúpa scoláirí sit i rang ag amlám i leirt an ghaige nó ag immert monopoly nó hibbe rud é go bhfuil rud cinn níos lethna ile scoile golará an den cairíonn sé sin le daoine eile thuirta seach, you know. Few even now ní aibhíonn se le drama óga más chun idir múntarí agus scoláirí sin le chéad a fiú aibhíonn se. Ach tá neart stuff an sin mad le imachtaí cluifií agus mar sin de. An mín na cinnirí síseach a Ciarán an í trú a agriín na cluichí leis na sóisiir. Le linn seachtain na Gaeilge bíonn siad ag aibrú linn leis na sóisiir cínte. Yeah, agus cumála sin ag agrú céilí ag agrú imachtaí difriúla sa hála, you know, agus le muirseach múntar dar nu ceart leor. Ach bíonn sé tarla ní mar aga bíonn sé tarla chuile seachtain ná mar sin de ceart leor. Is just rudí imachtaí difriúla nar a hagan san deis. Okay. Agus Ciarán luigh tú fordam an sonnig a tús cinál fordam iiritas tá siúd atá i léirú spéise. Bud an meach
template sin agat do gine mátá si dá lorug, yeah? Oh yeah, caint a fiber bit near formation an hour of Gaeloideachas. Yeah, caint. So ní ga ach rifos the heola cút agus betu now. Yeah, caint. Yeah, no curme leis na slánan sur meisi go an ears a mas mala tin fiber bit. Ciarán tá ceistelig den éigen an shop beidir gur ón le lads a lurgan a ríise fuirta bheith cá háis a fuirtún córa an Gaeltacht le a hail. Clódarí lurgan freisin. Go be clódarí lurgan be an phone gnóch amach dearn. Michael Conghaile, Tantire. Ní len Gael am leis, by the way. I go Conghaile my hen freshen. Be Ciarán lobnú latsa amach. Úntach be siad gnóch amach. Okay. Bhfuil éana teachta seach agus ceiste chur? nó ar bhile é ceistile I ggéanana sula chur mé clású leis na hinacht. Ciarán is léir ón méid atá teachta seach go bhfuil agus tá Tony Director an sin bhfuil teas tinmh chutha an sin díomh comá. A chuirde is léir gur bhfuin gachtain na tanmhas seo a Ciarán. I mean rinne tú an job anocht tá do haide freisin ar fáil má le Ciarán nach bhfuil tá sé fáilte ag go buinte seán nach bhfuil. Níl sam. Sean scoil. Dearhan go me fansaí ag daoine a léomh Ciarán dearhan cuiide go úntaach ar fad. Sár job déanta Ciarán ordmhla ag dul chut bhain is héin an a hanamh sin a nacht cha mérá agus thugtú ábhar machnamh am héin agus tá mé cinnte do gcuoine eile a bheits a dul isteachar scoil amach an is chur léachar clódairí lurgan agus ag agrú Burmach éiritas agus mar sin de Ciarán bhí sin Harbh spreagadh ar fad agus gur míle maithagad.